Кӑҫал Чӑваш Республикин территорийӗпе иртекен федераци ҫулӗсен 70 ҫухрӑмне юсаҫҫӗ. Кун пирки паян ҫул-йӗрсене пӑхса тӑракан Волга управленире каласа пачӗҫ. Пур республика витӗр 350 ҫухрӑм федераци шайӗнчи ҫул иртет. Вӑл Мускав тата Чӗмпӗр ҫулӗсем. Ӗҫсем ытларах М7 трасса ҫинче. Кӑҫал Сӑр тата Ҫавал юханшывӗсем урлӑ выртакан кӗперсене туса пӗтермелле. Унсӑр пуҫне Етӗрне районӗнчи пӗр ҫухрӑма яхӑн ҫула юсамалла. Муркашра вара халӗ ӗҫсем 10 ҫухрӑм ҫинче пыраҫҫӗ. Ку лаптӑка 2015 ҫулта ҫеҫ вӗҫлӗҫ. Муркашпа Етӗрне чиккинчи ӗҫсем те тепӗр тӑватӑ ҫул пырӗҫ. 2018 ҫул тӗлне Чулхула чиккинчен Шупашкара ҫити трасса чи ҫӳллӗ шая пӗрремӗш категорие ҫитмелле. Ку тӑватӑ йӗрлӗ бордюрпа е картапа уйӑрнӑ ҫул. Паян трасса хула чиккипе иртет темелле. Вӑл хулан тӗп пайне Лапсартан уйӑрать. Кунта ҫавра ҫул кирлӗ, ӑна та 18-мӗш ҫул тӗлне туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах проект икӗ хутчен халӑх вулавӗ витӗр тухайман. Ҫынсене йывӑҫсене касма тивни пӑшӑрхантарать. Пресс-конференцире кун пек чухне хулари экологи лару-тӑрӑвне тата ҫынсен пурнӑҫне мала хумаллине аса илтерчӗҫ.